Hi, mienh muoz. Ih hnoi yie norm clip naaiv se bun mienh muoz haaix dauh meih mbuo gorngv mbuo nyei liepc zeiv fouc, liepc zeiv zungx amx waaic caux zengv mbuo nyei hlaan nqaai nyei mienh aqv. Fai se mbuo aengx caux zengv mienh muoz haaix dauh bungx yie nqingx, bungx yie cuotv nziaamv aqv. Se meih mbuo mangc dongh norm clip nor meih mbuo se duqv hiuv duqv se dongh mv diuh ndie se ninh se haaix diuh aqv oc. Yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzaih mienh muoz doic, yietc zuangx aqv, mienh muoz Iu-Mienh. Mv gunv mbuo Iu-Mienh naaiv yietc zungv yietc zuangx mienh muoz yiem naaiv lungh ndiev duqv mangc duqv hiuv duqv dongh mv diuh se yietc zoux wuov diuh miev nzorh oc. Beiv duqv ndau wuov mbuo Iu-Mienh waac ninh fu nor heuc, yie maiv hiuv duqv. Janx-Zei gan zengv Đông y ninh heuc zoux wuov diuh miev nzorh. Naaiv ninh nyei guaengv hnangv nor deix. Ninh guaengv hnangv nor deix oc, ninh nyei nzungh nyei ga'ndiev nor yie maiv muoqv. Mv diuh ndie se mbuo nongc ninh nyei nzungh, nongc ninh nyei guaengv caux normh aqv. Yietc zungv yietc diuh ndie mbuo zungv duqv nongc nzengc aqv. Da'yietv yie bun meih mbuo nongc mangc ninh nyei guaengv hnangv deix. Ninh guaengv maaih zengv yietc hlaax hlaamx oc, yietc hlaax hlaamx se cuotv yietc kuaaiv normh naaiv hnangv nor deix. Aengx da'nyeic nyei meih mbuo mangc ninh nyei normh hnangv deix oc. Ninh nyei maaih yietc naamx lengh deix wuov nyungc aqv. Normh mbiaangc nyei. Ninh normh hnangv nor deix. Liuz da'faam ninh ndau guaix dueiv naaiv, guaix dueiv ninh cuotv biangh siqv nyei oc mienh muoz. Hnangv deix. Guaix dueiv cuotv biangh siqv nyei. Ih hnoi naaiv yie gorngv taux dongh mv diuh ndie bun mbuo mienh muoz, aengx caux zengv haaix dauh mienh muoz mbuo hiuv duqv mbuo nyei mienh, Iu-Mienh waac hiuv duqv diuh ndie nyei mbuox nor, yie aengx tov meih mbuo fiev nzaangc aqv zinh ndau ga'ndiev daaih bun yie hiuv duqv camv deix oc. Mv diuh naaiv se ninh se ndau wuov maaih jaax-zinh hlang tengx duqv mbuo ndau wuov zoux ndie nyei gauv. Doix taux mienh muoz haaix dauh qiemx duqv zuqc nor se dongh mbuo mienh muoz mbuo bungx yietc nqingx wuov deix mienh, mbuo nongc mv diuh caux zengv mbuo nyei liepc zeiv waaic, zoux mbuo nyei sin fouh wuov deix mienh mbuo nongc dongh diuh, caux zengv mbuo nyei hlaan waaic nyei mienh, mbuo kangv hopv diuv hlaan waaic wuov, nor se hlaan nqaai nor mbuo nongc dongh diuh, caux zengv haaix dauh mienh mbuo nyei sin sietv nongc mv diuh aqv. Caux zengv ndau wuov aengx caux yietc diuh se mienh muoz gorngv mbuo nyei m'normh gu'nyuoz, m'normh mun yiem gu'nyuoz wuov nor mbuo dorh diuh, meih mbuo mangc, hoz daaih meih mbuo mangc liuz diuh, muangx liuz yie gorngv nor meih mbuo zieqv duqv diuh meih mbuo nyei dorngx maaih nyei nor se meih mbuo lorz nzuonx daaih, qiemx duqv zuqc nor se meih mbuo dorh daaih liouh zengv nongc, qiemx maiv zuqc nor mbuo zungv dorh daaih lorz nzuonx daaih zuangx zengv ninh mangc nzueic la'haiz yietc duqv orqc. Diuh naaiv ninh maaih biangh siqv siqv nyei nzueic nyei. Hnitv daaih ziex daaih yie aengx gorngv taux mbuo fungc deix nor nongc, nongc ndaaih haaix camv, zorpc haaix diuh nongc daaih bun mbuo liemh nzaih mienh mbuo hiuv duqv. Da'yietv nyei doix taux wuov mbuo nyei sin fouh, mbuo nyei wuov liepc zeiv fouh aqv nor meih mbuo zorqv diuh naaiv diuh ndie, meih mbuo muoqv ninh nyei nzungh daaih oc. Meih mbuo muoqv ninh nzungh zorpc zengv naaiv, mv diuh guaengv naaiv, yietc nyungc meih mbuo nongc 10 nqaam. Aqv fai se mbuo gorngv nongc 20 nqaam aqv. Liemh nzungh liemh naaiv guaengv nongc 20 nqaam. Naaiv se ndau wuov ga'naaiv nqaai, gorngv taux wuov ga'naaiv nyiemz, ga'naaiv nyiemz nor se meih mbuo oix zuqc nongc taux 30 taux 40 nqaam aqv, weic zuqc ga'naaiv nyiemz nor ninh maaih wuom camv nyei. Nor mbuo zuqc nongc camv deix. Mbuo aengx zorpc zengv ndau wuov 1 litv wuom wuov nyungc aqv, meih mbuo buov daaih hopv. Buov daaih hopv yietc hnoi meih mbuo zoux i nzunc hopv. Gunv hnangv nor deix hopv yuonh deix nor se hopv yietc hei, yietc hei lengh deix nor se zengc tengx duqv meih mbuo oc. Naaiv diuh se heuc zoux miev nzorh, haaix dauh mienh muoz mbuo hiuv duqv Iu-Mienh waac nor se fiev nzaangc daaih bie. Liuz aengx da'nyeic nyei, doix taux wuov mbuo mienh muoz haaix dauh zuqc m'normh mun yiem gu'nyuoz, ninh mun daaih ninh cuotv wuom nyei nor, meih mbuo dorh naaiv daaih meih mbuo nongc dongh norm, nongc dongh norm biangh ga'ndiev naaiv. Nongc norm biangh ga'ndiev naaiv oc, meih mbuo nzaaux nzengc daaih se dorh an zengv wuov dorh tanx buov, buov bun ninh gorm daaih se meih mbuo nor zoux nyungc zoux, meih mbuo nyinz daaih zorqv wuov deix wuom daaih, zorqv wuov deix wuom yiem norm dorngx ga'ndiev guaan naaiv se dorh daaih an zengv wuov, mbuo heuc zoux buic wuov oc, an buic mbuo daaih ziemx zengv buic, se dapv bieqc gu'nyuoz mbuo nzaaux mbuo nyei maaih normh. Mbuo gunv hnangv deix nongc yuonh, hnangv deix wuov zoux yuonh deix se zoux taux buo hnoi bei hnoi, yietc hnoi mbuo zoux i nzunc nor se gunv hnangv deix zoux yuonh yuonh nyei nor se ninh se longx aqv. Dongh diuh naaiv, diuh se zoux mienh nzorh. Liuz aengx deix faam nyei haaix dauh mienh muoz mbuo nyei sin sietv oc. Sin sietv daaih ninh butv pokx daaih siqv nzengc nor, meih mbuo zuqc dorh diuh naaiv nongc naaiv nyei guaengv, nongc naaiv nyei normh yietc duqv dorh naaiv nzaaux nzengc deix se meih mbuo ndau wuov dorh daaih buov daaih, buov daaih se dorh daaih nzaaux, nzaaux haaix norm dorngx sietv mbuo nzaaux haaix norm dorngx. Naaiv dongh diuh naaiv oc. Meih mbuo gunv hnangv nor deix zoux yaauc, zoux yuonh, gunv hnangv nor deix nongc, nongc camv nzunc nor se nongc taux i buo nzunc nor se ninh se haih longx aqv, sin sietv ninh maiv sietv aqv oc. Aengx doix taux haaix dauh mienh muoz meih mbuo ndau wuov gorngv meih mbuo mingh bung yie, bung yie nqingx oc, bung maiv cuotv yie mbuo kangv laangz nyei aqv fai se mbuo bung yie ninh aengx ndau wuov zorpc zengv nziaamv, maaih nziaamv ninh gan zengv cuotv nor, meih mbuo zuqc dorh mv diuh daaih, mv diuh naaiv oc. Meih mbuo nongc 10 nqaam ga'naaiv nqaai, gorngv taux ga'naaiv nyiemz nor, meih mbuo nongc taux 15 nqaam wuov nyungc aqv. Mv diuh naaiv zorpc zengv wuov gu'maeqc nyongh wuov oc, gu'maeqc nyongh 10 nqaam caux zengv wuov diuh hnaangx zeiv miev oc, hnaangx zeiv miev wuov 10 nqaam aqv, caux zengv wuov diuh nqaam wuov, nqaam nzungh wuov 10 nqaam aqv. Mv deix yietc zungv aqv, meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Meih mbuo buov daaih hopv. Meih mbuo an 1 litv wuom taux naaic 1 litv bienx wuom wuov nyungc, meih mbuo buov buov taux haaix zanc zengc daaih 1 litv nyungc, meih mbuo dorh daaih hopv nor se tengx duqv meih mbuo ndau wuov bung yie nqingx yie cuotv nziaamv nyei gauh gauh gong naaic se dongh diuh ndie oc, mienh muoz. Aengx maaih yietc diuh ninh la'sic nongc jienv haaix dauh mienh muoz ndau wuov hlaan nqaai nyei mienh, mbuo kangv butv buov in zeiv mbuo buov, mbuo hopv diuv, mbuo hopv diuv nyei mienh oc, mv zeiz buov in zeiv. Haaix dauh hopv diuv nyei mienh mbuo ba'laqc hopv camv cungx hlaan, ih hnangv taux mbuo nyei hlaan, hlaan nqaai nor, meih mbuo dorh diuh naaiv nongc 10 nqaam dongh diuh ga'naaiv nqaai, caux zengv wuov diuh 15 nqaam, 15 nqaam dongh wuov diuh nyienz janx wuov, nyienz janx 15 nqaam oc, caux zengv wuov diuh nzaeng nzaeng dongh hnangv yie zungv maaih norm clip yie gorngv wuov diuh naaiv nyei biouv nor wuov, wuov diuh heuc zoux nzaeng nzaeng. Haaix dauh mienh muoz doic mbuo jangx maiv zuqc nor, meih mbuo aengx wuov lorz yie nyei nzaangc clip daaih se meih mbuo duqv hiuv duqv oc. Nzaeng nzaeng wuov diuh nor se meih mbuo se dorh daaih deix ziex nyungc aqv, i buo nyungc meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, meih mbuo an bei yienv wuom wuov nyungc aqv. Buov taux haaix zanc ninh zengc daaih wuov yietc yienv lengh hnangv nor se meih mbuo bun daaih zoux i nzunc hopv, lungh ndorm hopv, lungh hmuangx hopv. Hnangv nor deix meih mbuo haaix zanc meih mbuo nyanc liuz hnaangx duqv 15 minute wuov nyungc nor se meih mbuo dorh daaih hopv. Gunv hnangv deix hopv yuonh deix meih mbuo hopv camv hlaax nyieqc nyei nor se ninh se tengx duqv meih mbuo naaic se hlaan, doix taux mienh muoz hlaan nqaai nyei mienh oc. Norm clip naaiv zoux taux naaiv zungv liuz aqv. Zungv tor mbuo nyei ziangh hoc ndaauv nyei. Maaih deix mienh muoz kungx mv kungx, maaih deix oix mangc mv oix lorz haaix. Yie zungv maiv gorngv camv. Yietc norm clip yie oix ziux taux naaiv 10 minute, 10 lengh minute hnangv. Bun mbuo yaac mv ndaauv yaac mv nangv nyei. Mbuo kuh mangc orqc, gorngv duqv nzengc nyei gauh gong. Weic zuqc naaiv mbuo gorngv nangv cung nor yaac gorngv mv gaengh nzengc, gorngv ndaauv cung nor gorngv daaih ninh aengx tor ziangh hoc ndaauv haic nor yie maiv gorngv aqv. Haaix dauh mienh muoz hiuv duqv nyei nor yie aengx oix meih mbuo caan jaa deix yietc zungv mienh muoz ndie-sai meih mbuo nongc ziex dongh diuh ndie, meih mbuo buatc ziex diuh ndie, hiuv duqv ninh se fungc deix nor nongc hnangv naaiv hnangv wuov, tengx mbuo zorc haaix nyungc baengc oc. Haaix dauh mienh muoz hiuv duqv nyei cuotv liuz hnangv yie gorngv wuov buoqv gong gauv wuov ninh tengx mbuo zorc baengc wuov nor, diuh aengx tengx mbuo zoux duqv haaix nyungc ndie, zorc duqv haaix nyungc baengc nor yie aengx tov meih mbuo fiev nzaangc daaih an zengv ndau ga'ndiev clip daaih bie caux zengv mienh muoz yietc zungv duqv hiuv duqv. Laengz zingh mienh muoz, Aengx hnangv baeqc norm clip nor haaix dauh mienh muoz buatc yaauc nyei nor siev zengv zatv norm buoz-ndoqv nyeiz biei caux zengv nor wuov maiv gaengh zatv norm nzangc siqv nor se zatv zengv. Hoc daaih yie ziux duqv haaix nyungc kuh mangc nor mbuo liemh nzoih yietc zungv mbuo duqv mangc oc. Laengz zingh.